Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Agus Harini Sinaga YouTube channel. Di kesempatan kali ini saya akan tutorialkan cara download efek suara no copyright ya. Bagi teman-teman yang belum tahu, efek suara adalah suara tiruan tentang situasi yang sedang ditampilkan pada video kita ya teman-teman. Bagi teman-teman yang belum tahu cara downloadnya, video ini sangat cocok bagi teman-teman. Dan bagi yang sudah tahu caranya, video ini bisa mengingatkan kembali ya. Oke, sebelum lanjut jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube channel saya Agus Harini Sinaga agar channel ini semakin berkembang ya teman-teman. Oke, langsung saja. Oke, hal pertama yang harus kita lakukan adalah kita masuk ke mesin pencari kita, Google ya. Kemudian kita ketikkan YouTube Studio. Oke teman-teman, muncul tampilan seperti ini. Kita pilih titik 3 yang ada di pojok kanan atas ya teman-teman. Kemudian kita pilih situs desktop. Oke, tampilannya sudah berubah ya. Kemudian kita pilih login teman-teman. Oke. Oke teman-teman, ini adalah dashboard YouTube Studio kita. Kemudian kita scroll ke bawah, menu yang ada di sebelah kiri ini ya teman-teman. Kita pilih logo lagu ini teman-teman, koleksi audio ya. Kemudian muncul tampilan seperti ini. Kita pilih efek suara ya teman-teman. Oke teman-teman, ini adalah efek suara no copyright ya teman-teman. Jadi di sini kita bisa telusuri atau filter koleksi audio. Oke. Telusuri melalui judul lagu, kategori, durasi. Jadi menyesuaikan dengan kebutuhan kita ya. Jadi saya akan contohkan telusuri menggunakan kategori ya. Kemudian di sini kategori banyak ya teman-teman pilihannya. Ada alarm, suasana, hewan, kartun, dan masih banyak lagi ya teman-teman. Jadi saya akan contohkan suara manusia aja teman-teman. Oke, terapkan. Oke teman-teman, ini adalah kategori suara manusia ya. Jadi jika kita ingin mendengarkan efek suaranya, kita bisa play ini teman-teman, logo ini ya. Oke, ini eating dan slurping. Kita coba dengarkan. Oke, jadi ini efek suara tentang makanan ya teman-teman. Oke, kita pilih lagi yang lain. Ini human breathing. Suara bernafas ya teman-teman, manusia bernafas. Oke. Jadi menyesuaikan dengan punya teman-teman ya. Oke teman-teman, jadi untuk mendownloadnya kita pilih ini teman-teman, tulisan download yang ada di sebelah kanan ini ya teman-teman. Kita pilih download. Oke, mendownload ya teman-teman. Jadi sudah di-download. Kita buka, coba buka ya teman-teman. Kita play. Ini sudah tersimpan di storage kita ya, tempat penyimpanan di folder HP kita ya teman-teman. Oke, kita play dulu hasil downloadannya. Oke teman-teman, jadi setelah kita download, pastikan teman-teman cek di galeri penyimpanan teman-teman ya. Oke teman-teman, jadi masih banyak di sini efek suara yang bisa teman-teman download ya teman-teman.
Oke, jadi menyesuaikan dengan kebutuhan teman-teman ya. Jadi saya hanya mencontohkan satu saja ya teman-teman. Oke teman-teman, cukup sekian ya tutorial kali ini. Bagaimana cara download efek suara no copyright. Jika tutorial ini bermanfaat, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube channel Agus Haryana Sinaga agar channel ini semakin berkembang ya teman-teman. Oke teman-teman, see you, bye-bye, God bless you.